Lelo panyasa voice box also Jumani akuti kuputsa Malawi kunena kuti pamene ntchito yowerengera mavoti ili nkati tikumbukira kuti nkhani ya zisankho ndi nkhani ya sensitive kwambiri ndi tikamafalitsa mauthenga chonde tidzifalitsa mauthenga amene ifeyo tili nawo maumboni komanso tikudziwa kuti nkhaniyo ndi yoona popeza nkhani zabodza timaona ngati pamene tikometsera mbali yathu koma zapezeka kuti dzikoli talika pa moto kumenekotu ndikulankhula kwa also Jumani pa panyasa voice box ndipo timati musanachoke mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Kodi tu kuphalombe kuja anena kuti ma ballot paper amene anapezeka ndi ink ofira pamene sitimachonga ndi ink ofira timachonga ndi ink wa black ngati si blue. Izi zinapezeka ndi ink ofira zimene zikuoneka kuti anapakika pa ma ballot paper apo zimene zikuoneka kuti it's a factory fault fa ma ballot aja atabwera soti anaphathula ndi kuliyang'ana lililonse ndi kuapakiranso. Zafika kumene kuja ayang'ana chonchi apeza kuti ma ballot ena ali ndi factory fault anakhudzika ndi penti kapoti inki zomwe anena kuti ma ballot paper awa asagwiritsidwe ntchito asiyeni mbali imodzi. Mmene akambirana zimenezo ndi kuti a DC ma presiding officers a polisi kandi asilikali ndi ma monitor ochokera zipani zonse akuyang'ana zimene zichi. That report a polisi sangamapange toyitoyi mukukambirana. Amene angapange toyitoyi pamenepo ndi anthu ovota. Tayamba tayima kaye mwayima chifukwa chani ali apa pezeka ma ballot paper amene akuoneka kuti ali ndi inki kuyamba kujambula filimu wochonga. Ino olankhula muri bwanji a polisi sakulankhula alankhula bwanji a polisi as if that matter it has already come out of hand koti mpana ikufunika kuti adzipanga ma statement pa social media kapena pa wireless kumakira kuti ndi zinthu zonda kuti within iwo ma stakeholders pamenepopo ngati ma monitors azipani zonse a DC komanso a polisi amene apereka chitetezo mwaliona vuto lija mwalikambirana ndi magwirizano kuti zisagwiritse ntchito ndi mafuna a polisi salankhula nene kuti chani ayamba panga ma press briefing ma social media kuti zioneke kuti agwira ntchito. Akulu tinapita ku skulu ya ntchito yanji tikulephera kuganiza ifenso tikhala panga contribute spreading ma zinthu zosakhala bwino ani mwina mukanasira movie yani yamwalankhula mwambaya kunena kuti pa wochongachongapo awawa amene asankha kuti akhale atolankhaniwa otipatsira nkhaniwa bwanji tiwapemphe ku magrupu athu amaujeniko anzondoka pasi mano pasiwo tipemphe ku magrupu amene kwauza kuti tachitani mwachonchi mudzitijambulira ma ballot paper awo tidzione kuti kodi ngati kuli kuchongedwa anachongedwa bwanji komanso anachonga pa ndani in order kuti tikamafalitsa tizidziwa kuti tinapeza ma ballot paper ochonga and anachongedwa in a favor of munthu wakuti bwanji osapanga zimenezo. Sure Malawi CSO leader ndi kukhala kuganiza mozondoka ngati mbuzi ya manopasi amatilankhulitsa pambali anthu nthawi zina please. Zimene zonse ine basi ndikakhale kuti ndili mgulu lotenga zimene chakufalitsa uthenga woti ndikuchita kudziwa kuti this can ignite anger ndi kusokoneza chilichonse kuti akalitu mmawa anthu angoyamba kumene kuvota inuyo azitsogoleri mukutsogolera kupanga spread mauthenga amene akhoza kuyambitsa ziwawa zoti ulo amene mukufunayi ndi kulephera kupambana mulongosoka ndi kusokoneza zisankho kumadera kumene niyo mumayina kuti mupeze ku mavoti ochuluka ndi kusokoneza chilichonse ndi kuyambitsa nkhondo dziko lanu lomwe. Ma CSO leaders kukhala mgulu la anthu amanopasi ngati mbuzi ndi kumafalitsa zinthu zingatiyambitsa mtopola. Sure osadzimvera chisoni bwanji osatenga responsibility bwanji takokana nthawi ya kampeni lero si tsiku la kampeni lero ndi tsiku longofuna kuonetsetsa kuti tiyeni tivoteni mwabata ndi mtendere ndicho linga choti amene tikumfuna uchi zisabwereze za Jane Ansa Peter Mutharika kana wina zisankho koma mistake ya Tipex inatipangitsa kuti mpati vote kawiri. So we don't want the same thing again. Musabweretse zisokonezo malo amene tikanatha kuvota mwa mtendere nkutheka munthu amene akanapambana ndi wanu pakachitika ziwawa zisankho ziyimitsidwa zikayimitsidwa mukupwetekanso munthu wanu yemwe si tsiku la kampeni. Tonse azipani tonse ovota azitsogoleri lero ndilongofuna kungoonetsetsa kuti tavota mwabata ndi mtendere ndipo ngati tikusankha kuti zifalitsa mauthenga tiyeni tisankheni kufalitsa mauthenga amene akuoneka kuti sangayambitse ziwawa. Take responsibility yofuna kuonetsa kuti kodi uthenga amene umene ndikutenga ndikuutumiza wina aka akaulandira okhotoka bongo ngati ine amene kapena wina aka amene mutu wake mukuyendera mamina kapena madzi akazimva zimenezi apanga chani chichitika chinthu chimodzi kuthyolo
mukachiponya pa social media chimene chilibe information yokwanira mumva zoti zachitika ku Mchinji, mumva zoti zachitika ku Nkhotakota, mumva zoti zachitika ku Blantyre, mumva zoti zachitika Malawi yonse, zachitika ma polling stations ochuluka. Mwasokoneza zinthu simply pofuna kukhala ngati munthu wochenjera uli munthu wopusa, pomatenga nawo gawo kufalitsa zinthu zimene zikuoneka kuti zingathubwetse chisokonezo mdziko. Ngati dziko lakonzekera, ngati atolankhani, ngati anthu andale, mapresidenti, zipani akonzekera kunsiku kuononga ndalama kukonzekera tsiku limene lili, ife tifuna tikangosokoneza simply chifukwa chogawana mameseji opusa ma social media. Koma ndife amalawi otani? Izizizi mungathe kupereka mwayi kuti ngakhala amene samafuna kuberedwa aberedwe, mungathe kupereka mwayi oti olo amene samafuna kubera abere. Tatiyeni mukamati ma CSO leaders, chinthu choyamba musananyadire kupezeka pagulu la ma CSOs, tadzifunsani nokha ndikukwanira. Ngati ndikukwanira kodi akamati CSO ndi ndani, amatani? What is my role pa zinthu ngati zimene zikuchitika lero? Ngati pa chisankho, you being a CSO, role yanga ndi chani? As an activist, role yanga mu tsiku la lero ndi chani? Sitingamapange kampeni tsiku lovota, tikulakwitsa kwambiri, kulakwitsa kwambiri po mukundimvetsa chisoni. Dziko tingathe kulitengera kupompho ife pomaona ngati zinthu zongogawana masamba anchezo. It is something simple. Muzitenga light, forgetting kuti it can easily ignite a big fire that you cannot distinguish. Ngati china chira chachitiki, simungauzimitse moto umene ungathe kuyaka chifukwa cha zimene mukupangazi. Tambira kutsatira mmawa kampeni anatseka lero ngati kwacha anthu amba kupita kokavuta. Tasiyani musasokoneza anthu pomawa atumizira zinthu zimene zikuoneka kuti zingathubwetsa zisokoneza. Tikunena pano pali kuma areas kumene anthu akuvota mwabata ndi mtendere, koma kuti ayambe kulandira ma messages ngati awawa mumva kuti nakosoka buka ziwawa. Akuluakulu, tatiyani nthawi zina tizikhala okhwima nzeru, opanga zinthu zolikonda dziko lathu. There is life kuseli kwa mawa, there is life kuseli kwa mavota amene kuponya lero, and life imene yoyo tidzayifunabe ku dziko lake lomweli. Olo tidzalemere tiphunzire tipange chitani katipambana zisankhozi, tikapambana tofauti tidzalamulira anthu dziko lake lomweli. Ndi chifukwa chani nthawi zonse timakhala olikankhira dziko la Malawi kupompho la mazunzo ndi zisokonezo. Sinthawi zonse zimene tikhoza malankhula ndi uchi ndi bata mbali inayi, kukwiya, kutukwana, ndipo lero wina ake kutukwana ndi muyanga. Ayerekeze.